Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, PSARC, en lopital flotan Lafors Naval Sinwa avek 106 travayer lasante eksperyanse abor, i dan Por Victoria depi bomaten. De kont-amiral sorti Lasin in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan. Prezidan Ramkalawan in ozordi vizit Lazans Swen kot Lakour pour li ganny en pli bon apersi lo son fonksyonnman e osi vwar ki fason sa servis kapab amelyore. Touzour dan nouvel, trwazyenm temwen prosekisyon i dir ki i ti ranmas plizyer lesantiyon kot lakour e lo lekor Carlos Cafrine dan sa ka mert kont li. Konsey Leritaz Nasyonal i demar son proze edikasyonnel e touristik kot domenn Val de Pré. Lasosyasyon Peser Distrik Glacier ek Bel Ombre in resevwar bann nouvo lekipman lapes, en donasyon ki tonm anba proze FAO Reef Fish Project. Nou al lo bann detay aprezan. Lopital flotan Lafors Naval Sinwa, bato Peace Ark, i dan Por Victoria. Sa bato ki ti ariv isi bomaten, i en lopital avek bann teknolozi modern e abor i annan antou 106 travayer lasante eksperyanse. I annan sis, i annan wit letaz, pardon, e i mezir 24 met longer. I pou dan pei ziska le 12 sa mwan e manm piblik pou kapab al fer bann tes pour nanryen abor. Sa bato in fer plizyer vwayaz dan bann pei aletranze kot in anmenn fasilite e swen lasante kot bann dimoun ki dan bezwen atraver lemonn. I pa swazir ki grander pei e kote i sitye. PSARC i osi donn led dan bann sitiasyon kot i annan lager. Dan sa lopital, i annan plizyer lasal loperasyon, klinik spesyalize, lasanm e osi lakaz mor. Bann profesyonnel lasante pou osi desann ater pour al fer bann lesanz medikal e osi aktivite kiltirel. Minis pour Lasante, bann o zofisye son minister, brigadye e sef Lafors Defans e manm militer, o komiser, plito anbasader Lasin e medya e lezot envite ti al fer en vizit abor sa lopital. Minis e son delegasyon ti osi zwenn bann responsab lo sa lopital dan en rankont prive. Piblik pou ganny sans al dan sa lopital pour nanryen, me demars pour fer sa pou ganny kominike byento. E boner apremidi, de kont-admiral Ying Hongbo e He Yongmingjin in rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik. Sa de kont-admiral i lo en vizit en semenn isi Sesel ansanm ek manm lekipaz lo bato PSARC e zot lo misyon pour donn servis medikal avek bann dimoun isi Sesel. Brigadye Michael Rosette ti akonpanny zot dan zot vizit kot Prezidan. Anbasader Lasin isi Sesel, Lin Nan, i dir Sesel i zot premye destinasyon e bann tel linisyativ parey se pour kontinyelman rod benefis pour Sesel e Lasin dan diferan domenn. For the mission, they will visit 13 countries. Most of these 13 countries are African countries. So that's a very good demonstration of our bilateral relationship between China and Seychelles. So I think we both, China and Seychelles, we are working very hard to build a community for shared future. And so that's, we think that we could even deepen our cooperation in all sectors, including the traditional sectors like health, education, and culture. And also, we will try our best to find a new area. Prezidan Wavel Ramkalawan in ganny en pli bon apersi lo fonksyonnman Home Care Agency, lazans swen kot lakour. Sa i swiv en vizit ki in fer kot sa lazans ki baze Unity House. Pandan son vizit, Prezidan in osi enterakte avek bann travayer. Sa vizit ki Prezidan in fer kot Home Care Agency, sete pour konn en pe plis bann travayer lazans li menm e lafason ki zot pe travay, ekout zot e osi enterakte avek zot. Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir ti osi la ansanm avek Sef Egzekitif Lazans Home Care, Dokter Daniel Calais. Pandan sa vizit, Prezidan in osi zwenn avek serten manm board sa lazans. Lazans Home Care li menm ti konmans fonksyonn konman en lazans an Oktob lannen pase. Sef Egzekitif sa lazans, Dokter Daniel Calais, i dir ki de plizanpli annan amelyorasyon dan servis ki sa lazans i donnen. I azoute ki annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ki zot resevwar. Sa servis ki Home Care pe donnen dan nou popilasyon, tre byento i pou tous 10% popilasyon Sesel. Lefe ki nou annan en aging population, nou annan en kantite defi. Alors, Prezidan osi in koz avek nou, in averti nou, in donn nou bann lenformasyon, par egzanp, lo kote lasante, lo kote statistik, bann trend ki pe devlope. Akoz Home Care i the summit of the iceberg. Larealite se dan sa ki nou pa war. Donk, nou, nou pe war bann sitiasyon ki vreman enkyetan, ki pe devlope, ki swa nou pe donn servis swen home care depi zanfan ziska dimoun aze. Sa rankont avek Prezidan, sete pour vwar osi dan ki fason zot kapab amelyor sa servis. E la, Dokter Calais ti fer resorti ki dan bann lekol i annan apepre 279 dimoun ki pe donn swen zanfan dan lekol, san kont dan lakour kot bann dimoun aze, kouvan e bann lakour. Me osi adres bann lezot realite ki egziste pour ki en dimoun, ler in ariv en serten laz, i pa bezwen rode sa servis. I bezwen en serten preparasyon ki ganny fer. Gouvernman pa kapab toultan la pour ed tou Seselwa avek servis home care. So, nou pe met bann stratezi ater, nou diskite en pti pe bomaten, eksplik li nou bann defi, nou bann challenge ki nou annan konman en nouvo lazans. E Prezidan in ankourazan dan son enteraksyon avek nou. In konpran, i konpran larealite di zour kot nou popilasyon plizanpli pe depandan lo servis home care. E then, nou'n chart en fason travay pour nou war koman nou adres keksoz. Me lo kote bann staff i ankourazan akoz zot strese en kantite. Ler ou annan 3400 carers ki pe vin dan lazans, nou pe war apepre 400 par semenn. Tou keksoz ankor manyel, parler i annan retar. Bann staff osi ki la, nou'n realize, nou'n koze bomaten, nou bezwen en pti pe plis staff. So, dan en fason pour nou adres tou sa la, e pour nou kontinyen deservi lapopilasyon byen. La ki bokou lanfaz pe met lo sistenm nimerik, Lazans Home Care pe osi mazin fer formasyon avek bann travayer e a en moman apropriye. E la Dokter Calais i dir ki i krwar pou annan plis kontrol dan servis. Nou bezwen dir, nou annan en kantite labi. Nou pe realize la, nou annan 1 700 000 roupi ki bann dimoun in abize dan nou sistenm. OK, it's a lot. E nou pa kapab kontinyen fonksyonn dan sa fason ki nou'n sorti kot ASP, nou'n vin la. Nou bezwen improve nou sistenm, nou bezwen al pli vit e fer sir ki nou accountable pour lasistans ki nou pe donn bann dimoun, nou popilasyon, me ki nou dimoun osi accountable anver servis ki zot pe resevwar. Dapre Sef Egzekitif sa lazans, zot depans anviron 29 milyon roupi par mwan zis pour pey bann carer. Me anmenmtan osi la, pour retabli kontrol, nou pe vin avek bann nouvo model by lafen Out, nouvo policies, bann nouvo lankadreman, pour ki vreman nou anmenn home care dan sa lot nivo ki bezwen ale. In pran nou en pe letan akoz nou pe deal avek en volim travay ki vreman gran, ki vreman entans. Vizit Prezidan ti termin avek en pti rankont avek bann travayer. La ki zot pe form bann home carer, Dokter Calais fer resorti ki annan serten kliyan ki pou gradyelman nepli bezwen swen kot lakour, sa i depan lo zot kondisyon. Prosekisyon in kontinyen son ka kont Carlos Cafrine avek son trwazyenm temwen ki en lot zofisye lapolis. Li i dir ki i ti ranmas plizyer lesantiyon kot lakour e lo lekor Cafrine e osi tir portre Cafrine. Sa i sa ka kot Kafrine in ganny sarze dan lanmor en pti fi 3 an. Nou le averti ou ki i annan bann size sansib dan sa reportaz. Alafen sa premye semenn dan sa ka mert kont Carlos Kafrine, prosekisyon in ariv lo son trwazyenm temwen. Li osi en zofisye lapolis atase avek seksyon lanket syantifik dan lapolis. Me pour fer rapel, sa ka i konsern lanmor en pti fi 3 an ki ti ganny deklare mor kot klinik Rivière Anglaise le 16 Me lannen pase. Dapre rapor, Kafrine ti dan en relasyon avek manman sa pti fi e se li Kafrine ki ti raport avek sa pti fi kot klinik Rivière Anglaise. Lapolis ti ganny alerte lo konmkwa i paret annan bann siny labi lo lekor sa pti fi e apre Kafrine ti ganny arete. Sa sou-lenspekter ki trwazyenm temwen prosekisyon, i dir ki ti al kot klinik Rivière Anglaise sa zour le 16 Me lannen pase, kot i ti temwanny sa ki sa zofisye avan li ti'n dir. Ki dokter letopsi ti'n anmas serten lesantiyon e ti donn sa zofisye. Sa sou-lenspekter in apre donn detay lo letan ki li, ansanm avek en zofisye ki'n tir portre dan sa ka, ti al kot lakour kot sa akize e defen dan sa ka ti pe reste La Gogue. I dir ki sa akize ti dir li ki sa akize li menm, defen dan sa ka, e pti frer sa defen, ti pe asize dan salon pe get televizyon. I dir ki sa pti fi e son frer ti lo en sofa rouz e li i ti lo en lot. Sa zofisye i dir ki Kafrine ti dir li ki ti prepar en gloukoz pour sa defen, i ti bwar e apre pe letan i ti konmans vomi. I dir ki la i ti fer demars pour anmenn li klinik. Sa zofisye i dir ki ti'n anmas lesantiyon ek en boutey ki ti lo sa sofa rouz, en sibstans kler avek partikil blan ki ti lo sa sofa. Sa ki akize ti'n dir li ti sa gloukoz ki'n prepare, en likid kler ki ti dan boulwar ki sa akize in dir i delo ki'n servi pour prepar sa gloukoz avek. I dir ki apre sa, in pran lesantiyon en sibstans gri ki ti lo lili kot sa defen ti osi dormi. Sa zofisye in azoute ki ti osi ganny en servyet avek en zofisye lapolis dan seksyon proteksyon zanfan avek de sibstans lo la, enn rouz e enn gri. Dapre sa temwen, sa zofisye atase avek seksyon proteksyon zanfan ti ganny sa servyet kot klinik e ki ti parmi bann premye zofisye pour raport laba sa zour. Sa temwen i dir ki ti osi sezi en short e boxer sorti lo sa akize sa zour e lesantiyon dan son labous e anba son zong toulede lanmen. La i dir ki li osi in donn 11 lesantiyon pour al fer teste dan de diferan laboratwar Moris. Sa sou-lenspekter, trwazyenm temwen prosekisyon, ti osi tir serten portre dan sa ka li osi. Sa i lekor akize dan sa ka Carlos Kafrine e osi sa servyet ki ti'n gannyen konman levidans. E lo bomaten, dezyenm temwen ti ankor la e sa voyaz i ti pe reponn kestyon ladefans. Avoka Joel Camille ki pe defann akize dan sa ka Carlos Kafrine ti pe plizoumwen repas lo bann levidans ki sa temwen ti'n vin prezant devan lakour. Letan ti pe repas lo levidans, Joel Camille ti pe fer sir ki napa personn ki'n enterfer avek, e enn bann pwen ki'n souleve i lefe ki lo mazorite lanvlop levidans i annan cruelty to children ekri lo la, me pa tou. Avoka Camille in repas osi lo bann lesantiyon ki sa zofisye ti'n dir in ranmase, sa in enkli an deor e dan parti prive e deryer sa defen, dan son labous, lo son ledo e anba son likou. Bann lesantiyon organn ki leker, ronyon, lefwa, parmi lezot, e osi en pti konmson roz avek en pe lasel ladan, e en sibstans gri dan en pti bwat blan kouvertir ble ki dokter ti'n donn li. Sa zofisye in konfirmen ki tou levidans ki in anvoy Moris in retourn byen e personn pa'n enterfer avek. I bon note ki tou lesantiyon ki sa de zofisye in anvoy Moris in al ansanm e retourn ansanm. Lakour Siprenm in ordonn de zabitan Anse aux Pins pour pey plizyer lanmann apre ki zot ti ganny trouve koupab pour fer trafik en drog kontrole. Sa de dimoun, Brenda Harry Antoine ek Travis Derrick Antoine, ti ganny arete kot zot rezidans Anse aux Pins an Mars sa lannen. Zot ti an posesyon rezin kanabis ek lezot zartifay ki servi pour trafik en drog kontrole. Lakour ti aprann ki lo serten sa bann zartifay ti annan latras heroin diamorphine, ti annan kat lofans kont sa de zonm. Zot in ganny trouve koupab lo tou le kat lofans. An tou, Brenda Harry Antoine in kondann en lanmann 25 000 roupi e Travis Derrick Antoine in resevwar 1 an prizon e 15 000 roupi lamann. Brenda Antoine pou bezwen pey son bann lamann pandan en peryod 6 mwan e si i pa peye, i pou deservi en term 6 mwan prizon. Travis Antoine, li, pou annan en lamann 15,000 roupi an total ki i pou bezwen peye letan i fini deservi son santans prizon. E lapolis in konfirmen ki lekor sa zonm ki ti'n ganny dekouver deryer en konntener Anse Royale ozordi apremidi, pa lwen avek bazar, i en nonmen Valerio Doude, aze 31 an, sorti Mon Plaisir, Anse Royale. Lapolis ti ganny alerte lo sa dekouvert ver 3h30 apremidi. En lanket detaye in konmanse dan sa ka pour etabli sirkonstans otour son lanmor, an atandan rapor rezilta letopsi. Sa semenn, Konsey Leritaz Nasyonal i demar son proze edikasyonnel e touristik kot Domenn Val de Pré ki UNDP in finanse. Sa proze i ankor dan staz planifikasyon, kot plen diskisyon i ankor pe fer pour finaliz sa proze e konmans ek konstriksyon. Domenn Val de Pré i en sit leritaz nasyonal e osi en landrwa ki bokou touris i frekante. E zis avan son larantre, kot pon, en promenad pou ganny fer avek balistrad ki konmans anndan kot Domenn Val de Pré pour ale ziska kot lanmar pour kapab get zwazo. Lindy Bastien, kordinater progranm pour Small Grants kot UNDP, i dir ki sa proze i kout en total 50,000 dolar Ameriken, ki anviron 750,000 roupi. Dan en bi pour nou diversifye en pti pe nou portfolyo proze, savedir i pa zis bann lorganizasyon lanvironnman ki fer aplikasyon proze kot UNDP Small Grants Program. Nou anvi osi vwar bann lezot lasosyasyon ki annan bann travay lanvironnman an tet e a ker osi, pour nou fer en pe travay avek zot. So, Leritaz in apros nou e nou'n vwar li en bon ide, vi ki nou ti deza annan en pti pe travay ki nou ti'n konmanse dan kominote menm lo size sa lanmar. E zot in kontan pour zot expand sa travay e nou'n welcome sa. Sa landrwa pou vin en latraksyon touristik, me pli enportan, en sit edikasyonnel lo son biodiversite. Errol Renaud, kordinater proze, i donn nou plis detay lo kwa vreman ki pou ganny fer dan sa landrwa. I involve en biodiversity assessment, so nou pe rod en expert ki pou vini lo site, ki pou regarde egzakteman how sa lanmar i ete right now, ki bann biodiversity i annan dan lanmar, son nivo polisyon e tou sa, nou fer tou bann measurement, so nou rod en professional pour fer sa, i kapab donn gidans ki the next step. Pa sipoze annan koup any mangliye or anything, i pou sey fer sa pathway from sa bout, kot bridge i ete, i pou fer en boardwalk, e apre zot le fer parey sa biodiversity area lo sa bout bor la, ki pou vin parey en bird watching area. So, nou pa ekspekte minimum dan devlopman, wi, i annan bann destriksyon ki kapab arive minim, but lanvironnman involve, pre-planning, kapab gete planning osi, kot zot keep li to the minimum. E proze so far, on the pre-planning part, zot in dir ase ok pour zot kapab fer sa proze. Lo kote Konsey Nasyonal pour Leritaz, Direkter Egzekitif Benjamin Rose in refer sorti ki en tel proze pou ede anbeli sa sit leritaz kot Domenn Val de Pré. Ki Leritaz Sesel pe fer konzwentman avek UNDP, e nou'n vwar pour dir neseser akoz nou anvi reabilit sa bout kot i annan sa lanmar e fer li en landrwa kot lakominote, osi byen ki bann touris ki frekant isi kot Domenn Val de Pré, i annan en lespas pour zot kapab, lo kote leritaz natirel, obzerve, konpran e enjoy sa landrwa. Sa proze i ekspekte konplete Avril lannen prosen. En lakonpannyen anrezistre avek Lotorite Servis Finansyer, FSA, in donn 800,000 roupi konman en kontribisyon dan fon dezas 7 Desanm. Sa larzan pou servi pou pey kou reparasyon e restorasyon 47 lakaz ki ti ganny bokou domaz dan distrik Cascade dan sa dezas lannen pase. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rosemary Hoareau, Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, e Lotorite Distrik Cascade in eksprim zot lapresyasyon e remersi Exness pour son kontribisyon. Minis Hoareau i azoute ki sa donasyon i non selman fourni en sipor finansyel, me i osi anmenn lespwar e rezilyans dan kominote. Exness i dir i reste touzour angaze pour fer en lenpak pozitiv e kontribisyon itil pour byennet e devlopman lakominote. Lasosyasyon Peser Distrik Glacis e Bel Ombre pou benefisye avek nouvo lekipman lapes, sa i atraver donasyon ki form parti proze FAO apele Reef Fish Project. Prezantasyon sa bann lekipman ti fer resaman kot por SFA Providence. Bann lekipman i konpri GPS, freezer, ice box, pagay e zile sovtaz. Se Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ek reprezantan FAO pour Sesel, Dr Charles Boliko, ki'n prezant sa de lasosyasyon avek sa bann lekipman. Sa proze FAO Reef Fish Project ti terminen an Desanm lannen pase, me i ekspekte annan lezot proze ki pou vini. Minis Ferrari ti profit sa lokazyon pour lans lapel pour ki lezot distrik osi i form zot lasosyasyon. Mon mesaz ozordi se pour mwan felisit lasosyasyon peser Bel Ombre avek Glacis. E mon anvi ki tou bann lezot lasosyasyon, tou bann distrik ki napa lasosyasyon, ler zot tann sa mesaz, zot a vwar pour dir, ler ou vin ansanm, ler en distrik i vin ansanm, i travay ansanm, i partaz ansanm, i manage nou resours ansanm, well, nou, nou pare pour nou rekonnet sa. Nou dan Minister Lapes, nou pare pour nou siport zot an retour. E pour tou lezot ki pa'n ganny nanryen ozordi, ki pa'n ganny en kado ozordi, vin ansanm, mont zot lasosyasyon, travay konman en lasosyasyon, e nou promet zot ki nou pou annan benefis. Sa bann lekipman i enn ki pou benefisye bann peser ler ki zot lo lanmer. Premyerman, pour safety peser, se life jacket ek flares. Apre GPS, obviously, si ou annan still range kominikasyon avek telefonn, ou kapab call dan nou pozisyon. E en zouti enportan osi sa GPS pour peser kazye sirtou. Akoz lontan ti mark ek lizye. E konmela, sa letan mannyer i ete, nyaze, ou pa war mark lo later. So GPS ozordi en zouti vreman enportan pour peser travay avek. E flares ek life jacket, parey mon'n dir, safety wise, i enportan. Sa bann lekipman, i plis souvan bann lekipman safety. Apre, i annan bann ice box osi ki pou ede avek post-harvest, sirtou letan nou vin konservasyon pwason. Sa i en bann requirement dapre lalwa ki fek sorti pour bann pti bato. So, i en keksoz ki pou vreman esansyel, ki neseser pour nou bann bato kapab kontinyen zot loperasyon. E osi, vi ki annan bokou difikilte pour enport sa bann prodwi dan pei, so sa i en gran benefis osi pour nou. Lotorite Park ek Zarden Sesel, SPGA, in osi resevwar donasyon bann bwe ki pou protez resif koray, sirtou lo zil Silhouette. Sa bann bwe pou ganny servi letan bann bato pe al lo mouyaz. So nou, vi ki nou dan lotorite, so nou anvi servi sa bann bwe as bann bwe pour bann mooring. So parey ou konnen, Silhouette i enn bann landrwa ki ganny proteze. Me selman la nou anvi ki ler bann bato i antre dan Silhouette, zot annan en landrwa pour zot mouy zot bato, so dan plas anvoy zot lank dan disab ki designated area. So nou fer area spesifik pour zot met zot bato lo la, servi sa bann bwe. Minis Ferrari in konfirmen ki pou osi annan lezot proze pour lavenir anba FAO. Anbasader Sesel ki baze Belzik, Kenneth Racombo, in prezant son let akreditasyon avek Prezidan Lakrwasi, Zoran Milanovic. Anbasader Racombo in profit lokazyon pandan son sezour Krwasi pour rankontre e fer kozri avek plizyer o zofisye dan biro Prezidan, osi byen ki bann responsab zafer etranzer. An partikilye, zot konversasyon in konsantre lo devlopman lendistri tourizm, ledikasyon, sekirite maritim, osi byen ki kooperasyon ki egziste ant Sesel e Krwasi atraver Linyon Eropeen. E se avek sa ki nou ariv alafen bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Donk, en pti moman nou pou annan nouvel spor avek Henrico, e sa pou swiv par meteo. E 9 er, zot a kapab swiv progranm lokal Barbecue Challenge. Pas en sware agreab pour swiv bann progranm lo SBC. Bonswar.